Kardom pini birota pangjang along penilisami raniti mungpi. Tangti pini birota pangjang arjwik tha. Niyejang Karbiang long Kheroni pen kehelo kilometer krep hobak toji Sansika rong along ASDC pen Karbiang long Autonomous Council Kacharia hot CEM barim Johnson Bay pen kidam tang pharo kre sirkep kebra Troxia nikan Central Irrigation Scheme Foundation Stone ke som ponapi kuti atangka pen selang ponopusi paklang pon. Lapen lasto a irrigation tang et pen ronga data tum sai chotiki ibom laputa sorkar aphan pachini sitame atangka bang chodera mat pinyarni labangso a irrigation a dim phumri damlote tangka theklongle lapen hadda ka dim ingna masonsi mandetlo labangso a irrigation scheme sansika ronga dung amrenga royalongsi sideng ponlo Pini KSA claim bang patum ka humri dama hot Karbiang long Autonomous Council Kachariatum kopia potsi doklip loposi karju pado. Tangchong cira labangso adimon long teng pen itu la kaduk kami labangso ko an makidu la 2000 hektar la pen la don harut proxy arara tu lang long son de metigi businitum karbilo chali asong pen mathapon kasike bang jilang por hut atau kardunga Autonomous Council atum labangso pathapot claim pon pu busini kelu Labangso a irrigation project pen Karbiang long Autonomous Council Kachariatum humri damsi sai pangcheng ponthunangpo kalite ingtang tring pen katesong padopong jiputa KSA Central Executive Member Ren Singh rong phara hen pen pherangke Edward Piswang no pachinido Usod ako niliza ka ro rado alang ituman esonsoni alam Kasi nang litung Karbiang long arat hanon ang kapachini yela pulo non neligidu lake Nijang Karbiang long West Karbiang long kilang pipen kibang nangji labangso adim kilometer get krip ko situlang adim lake sanskadim bini nilitung card news na labangso adim nang humri nang kok alam pi non Karbiang long arat neli kapachini yela pulo labangso non kamera person paklang thon labangso ro ilitung chini ye labangso ro lake amrenga ro lo labangso ro lasi ESDC government kidu una hut halabangso hut ilitung CM lake akihai Johnson B amase halabangso hurani Karbiatum bate sai kachu tikia tu halatum alilo na yipu kan government tum irrigation salam piru halabangso irrigation ka salam piru lake don farot lapen hektar surihini 2000 hektar along liadim labangso irrigation da alang labuai pitsida pini apo Pini labangso adim nini nang katni so nang humri pen kangram hap pip dak simander Pini labangso nang kahumri hu Nijang Karbiang long kiasi itu non nili dung itu aki hai rensing apa Central Committee kiasi lapen nili long itu tulang alang li West Karbiang long kiasi long Finance Secretary alang li datulo lasa alang li tumpen li liga cingki punji apan nang li tum na julu ko bate nang chini du ko si nang li tum chini ri non li alang li para jupo aki hai rong para sang pini nang li tum KSA kan labang so ta ka song nang ko kupiat mino nang li klar dak pen Karbiang long arat pa chida militum Karbilo charli song pen labangso irrigation pu thak pot song ko nang ko alam thirang la helo athe ladak labangso irrigation ke 1997 aninkan malam si labangso irrigation scheme deng yes sia government hote usitame wo khesitame piniar nianta labangso irrigation bangke ingram chai silang athe ladak government tum officially long apaklang bangke sonsi paklang lo Adat arat atum ke labangso amring irrigation amring lo amring irrigation alang teng alang si kiti miki bang choklem to dam lo si dak arat atum ke reng bom lo si ala dak government atum kinar dak ki bang dulu bang on hipu sami pini nil tu ladak lang khat lang niti pen ke cheng lok relu lang pi arat atum bangke labangso lang pen bangke hanga yak tu bang imu da irrigation dong si non ka cari bong hai CM tuliram lasono alang li KSA Central Committee members aki hai rong phara sang hutan ningjilo
labangso roy amreng roy kan direct labangso langsan si karbiang long batai ni jang karbiang long don rok arada tum han labangso lang pen sai pachut tigi inang pu sarkar tum lason thik delo puoi phita me ili tum adon tin na me labangso lang pinyar ni ta asap su ta me labangso lang pen sai tiki long la lake manghumi me lam lo lake pini penap arni ta kadi ha ASDCR ni pen labangso irrigation department pen singson lo kwan ya akuti singson lo sita me pini anta karbi tum bate itu minglong ara tum labangsu alang men sai kachutiki ji po thangha theklong la la keli tum humi me government atum na se itu aphan paching thor ji pulong te agriculture number 1 lailo athe non government atum sarkar present government inta agriculture lake itu ma livelihood lo india longe sok sang pachutiki ji phanse labangsu lang thik pilo irrigation lo labangsu nang litum KSE ban kachini do ateng labangsu lang non labangso kapili ji pula irrigation la so lang kasalam nang itu malu long pulo tang elo pusi langsung si klang lo sita me pini ani anta rara tu bangke ciri siali asap su ta me labangso lang pen sai tu kilong na labangso kuan puthak lo kuan ningkan lo labangso nang lipa than ji ma kuan ningkan lo labangso irrigation ke tang ke labangso irrigation ke tang ke 2006 aningkan 2006 aningkan si totally ang ton kopi ma kiklem niya sai antang katang khailo kusi badak bangala badak hello nililong completion certificate ku sami nililong do latang elo kusi ladak kulo sitame piniar ni nyultum theklong lo dak katang kalisi kang ram sin nyultum theklo lasi latang dat ap kena phik ku sami repairing of fund ku sami ningkan ta bang bom lo akuror tangka bang bom lo ajaha contractor tum lone ke chokche apen wate ladak karbiang long kacari ake thege ding tum ke chokchi lone la alang le tumang bongsi la bangsu atepang sam do ko hai pusin yultung karbilo chala song pen bangke mulki dam nang kok to la pupulong te la bangsu irrigation tangan lo pulong te la dake isia department irrigation bonte dake kelang bang dunani kuatar dunanji lahai ka duka we hem dunanji dak employee tum dunanji camera person paklang ita lapu ke lapu habira juga lagi kuatar area lo sita me pinir ni labangso abida bangke bahari yang nam cuman deh lo lapu lo te terak me kam lo lapen manghu me la alam lo lapen ili tu makiasi ta pamu pulo labangso dim non dak irrigation tangan lo pulo mati tangan lo pulo tangte acik luang tinta labangso tangka kenang levet po ladak repairing apan tang ho kopi ne keklaim kita apan lahaya tangka tenang li thailo lahaya tangka pini kuna lo luchau 2006 aning kan pensi tangan lo pu dapat lang lo sida pini ani anta nilitum dak hirangki tum nang humriben hari yang nam sedak cimandet pulong da acik luon wang la bangso tangka nang li kunat lo lagi arjunang kokpo kuman lo ke chokche nang li dali tu malong KSA member do finance member tu nang li hin pen pini ya la bangso da ing nam cimandet hari yang nam cimandet da ilitum joy kilo dak pen lang kisan pen ti duara tu ampan sai pachut ki inang tu bang joy kilo kaje thane joy kilo mata alang elong ta mesen lo pini ani anta dak lason la bang su alang pen thang nata sai tu kilo le dak bahari habis cuman de la nang li ningji ta kupi polo lason dak bit habis cuman de ke la nang li kupi lo puji la bang su habis cuman de apa tha lagi ni tum karbilo char ya song men ningduk lo ningduk kolam te bang la pulo la bang su de malong ke irrigation pulo te isi ladak ke hem dunangji ido ke thakajim dunangji la pem choklim hormu dunangji wai phit ta bini nam dur cheman de bang ke ke isi ma thadam ni me alam lu kupi pasti nam dur cheman de ma pulote la bang so di malong ke completion buta tanga lo irrigation buta du lo la pen lang ta ke long nangji mate lang ta mane itu me khiti akiti selep ko ang siwang lu wai phit ta me pini nam dur cheman de ke kar binglo autonomous council pen kupine latu mangbong mane kecing ki ka chopang sam do kok tong labang so tang ka chubong man labang so di manong pita nasi lilihin pen soda ka bacing nam te bangke labang so nam tinam dura bangke tangchong cira labang so adi manong teng pen itu la kaduk kami labang so ko an makidu la 2000 hektar la pen la don harus proxy arara tu lang long son de lepigi busi nitum karbilo chali asong pen mathapon nasi ke bang jina por hut atau karbilo ton mas kantil atum la bangso pathapot
claim pon to sini kelu Puru lo lang ni pan na me non kapa jutse ni liganing jikang tung la puno heroni pen philang pi pen dak labangso irrigation e do adim la ke sansika pulo sansika dim ili tum bang nai ke la ke kilometer krep ho bak 15 km from Heroni pini ani karbiang long ili tum kija tum pan tim karbiang long la pen itu CM Dr. Toruram rong ha ni lika pachini kang tung labangso pini ani dak sansika irrigation long kope polo habich kapa jutse ni liganing jikang tung la puno Heroni pen philang pi pen dak labangso irrigation e do adim la ke sansika pulo sansika dim ili tum bang nai ke la ke kilometer krep ho bak 15 km from Heroni pini ani karbiang long ili tum kija tum pan tim karbiang long la pen itu CM Dr. Toruram rong ha ni lika pachini kang tung labangso pini ani dak sansika irrigation long kope polo habich man dak ke nanglihin pen prabjing pen inquiry jima la isino neli la pen hala bangso claim bom la bangso akam tang elo completion na tang elo tua tangkara cuan elo hala tum kuman mara kontraktor ma nangli prabjing pen kapa inquiry je pan sin nilihin pen nili tum kat news channel na tu pen nangli pan nangchu ningri lo la pen la bangso no la sansika la irrigation apa nangli personally nangli wangra la bangso dim nangka humri serak je pan si nilihin pen nangli panachu ningri lo athema hada kita kateng ke 200 hectares lake lang phat lang mipi angto na farman no lake 200 hectares 2000 hectares lapen 600 houses arara tum pini anta la bangso irrigation amen pen ke thang natta size tu kilong lalang la senang lihin pen la bangso puta prabjing pen inquiry padui kha la pen nang lita por du pulurang te prabjing pen la sansika dim prabjing pen nang lita men nang humri kha panse nili lam theng ton koklo pardong oh misulaki oh nang ni dan deh aja rumpar sang ho kololo foundation stone bukan condition stone ko la helo yo itong lakni sektor yang ngaran sini lakni la helo ke 1900 sejarah newton sila bangsa nilipak lang idat po lahilo foundation stone of amring RPI Pini biota pang chang abang ela pang si kang tonik lo